Parhalado, pasaton selamat hari Minggu, dohot selamat Advent, tusude ruas naman dohoti par menyonon, martuama akan aro di bagasan Tuhani. Mingguta sadarion, imana margoar, Minggu Advent, na paduaon. Topik mingguta sadarion, marhabadiaon manomu arini Kristus. Tapuji madebata di bagasan lasni roha, taindehon ma ari na marhasonangan. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Odo ale Jehovah halungukon rohaku, ale debataku, marhaposan tuho doau, say unang pailau, asa unang marsurak-surak akamusuku midau. Dang tahe tagamon tarurak manang ise sian aka na makaposiho ale Jehovah. Say pabotohon matuau aka dalanmu, jalajarhon tuau aka bogasmu. Sadarion ma ro Tuhani, manopot yorona, beta tasomba maibana haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami na di banwang gidjang. Namandok mauliate dohami tuho. Ala di pabutohon ho tuhami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sogot langit dohot tano. Alai na hot do anggo hatam ro di saleleng-leleng na. Akup ni ikon patar do sogot saluhut jolma di jolo ni habangsa paruhuman mi. Say asi maruham di hami, pahot maruhan nami marhaporseaon di hatam, marhite-hite ton di perbadia, padungo mahami, jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha kami, paimahon ho, jala asa dapot hanguluan na sora suda. Amin.
tangihon hamuma patik ne debata, ima patik na parjolo sahatu patik na paupaton. Patik na parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata. Dang jadi maraku pau bahenonmu debatam. Patik na paduaon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan naik, na diturun di tano, yang gotong gabe si sombaon manang si oloan. Patik na patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dosogot, akan na marsineang di guarna. Patik na popaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dinaono marima ulah hamu nasa si ulaonmu, alay yang go ari papitoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula, anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang noposom, lahi-lahi manang noposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam, ay dinaono marido di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana, diari papitononi, dibayan ni, umbahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nanai, jala di parbadiai, ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita, sian tuhatta debata, lau mangulahon na hobar tupatik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tupatik. Amin. Marende kor inahanna.
Marende Huria. Tato tima dosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan. Para siro kami dah kami nadangolon. Narodo kami tujolom. Manopoti dosan nami nagodangi. Di bagasan hajahaton do kami tubuh. Jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do kami manibil sian akadalanmu. Macoy godang do panglosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asin ni roham. Say unang paingot-ingot akad dosa ni haposon nami dohot panglosion nami. Ay ingot mahami hobar tu asin ni roham. Dohot denggan ni basam ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa kami nagodangi. Amin. Tabege mahatabaga-baga taringot tu hasesan dosa. Roma hamu tuau asa mangulu ton di muna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nang pe rara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na dikitjang. Amin.
hatani debatar tukup epistel di hari mingguon, ima sian Psalmen 24, membuka sian ayat napar jolo, sahatu ayat 10. Tajahama secara responsoria. Bangsoni Jehovah, ende sian si David, gok di Jehovah do tanon rodi isina, portibion dohot pangisina. Ai di mana do paujat pun di atas akta laut, jara di pahut di atas di akta batang air. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala ise do na humjong-jong sogot di hajong-jongan ni habadion nai. Harap patangan na lidang do na yasraha, patohan na sa payuton na sa Asia, jara na sa olo markana klahu mangasi. Imahalak na maruli pasu-pasu sian Jehovah, dohot hatigoran sian debatani hatuan nai. Lima sunun yakta usul-usul di bana, akta na mangguli ubim, ale debatana isako. Raja ni hamulian, patugijang matohang muna, hamu aleak kaharbangan, patugijang mahamu aleak kapitusya narobi, asa bongot raja ni hamuliaon. Isi ulangi raja ni hamuliaoni, ima Jehovah nagugo jala ulubahan, Jehovah ulubahan di kamusuan. Patugijang matohang muna, hamu aleak kaharbangan, jala patugijang mahamu aleak kapitusya narobi, asa bongot raja ni hamuliaoni. Isi ulangi ibana raja ni hamuliaoni, ima Jehovah sewa, ibana do raja ni hamuliaoni. Ima sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jalan au peopsa. Amin. Marende korama.
Marende huria. Tindakon maha porsiotai songona hina tindakon ni dongata sah porsion di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargogo nasot dosan na tumumpa langit dohot tanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana di Tuhan isi Maria na gabe-gabean siang tondi perbadia andorang so habubu ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Slatus na matay tarpajal do ibana di hau pinarsila na tuat tu na mulak mangulu di hari patulukon na naik di surgo lahun lu di syamun ni debata jahuba amanai pargogo nasa dosa di gisima ibana paima mulak sogot mahumi halak mangulu au porsea di tondi perbadia jal adong sada huria nabadia huria hatopan halat istiqakan nabadia dohot yasean dosa dohot dihatai namandok mulak mengulu do marende kor gabungan.
Tabegema tikting dihuriata di bagasan mingguon, Minggu 4 Desember 2022. Sada goarni minggu. Goarni mingguta sadarion ima Minggu Advent paduahon doho tema marhabadiaon manomu arini Kristus. 2 Pandidion nabadia. Di mingguta sadarion 4 Desember 2022 di parmingguan pukul sia 30 wib di patupa huriata do Pandidion nabadia tu 2 halak nakdanak bawa ima Arsenio Nathaniel Hamonangan dohot Hiskia Ozi Apentus Silaban. Parhalado do sude ruas ni huriata pasahaton selamat menerima baptisan kudus. Tuhata matok tong mengalehon gogo dohot habisuhon tu akan atoras lau pagodang-godang dakdanaki. Asa gabe taulas ni roha dohot puji-pujian di goar ni tuhata. Tolu. Hona ruhut parmahanion dohot parmisangon RPP. Mulai sadarion Minggu 4 Desember 2022 dikenakan hukum siasat gereja manang hona ruhut parmahanion dohot pamisangon tu yanakon nihuriata ima saudara Kristen Daulat Martin Marpaung anak ni amata situa doktorandus MMB Marpaung nahinan tubuh ni inata heti boru nainggolan nahinan alamat keluarga Jalan Tutul Sia nomor 610 sia Pondok Bambu Rua sektor sada wek opat ima siala marbagas naso pangatoi huria alani mulai sadarion AHP namasa di saudara Kristen Daulat Martin Marpaung HKBP Pondok Bambu dang besi pangatoi dinasida. Opat ibadah Natal anak sekolah minggu. Pinangido tusude natoras anak sekolah minggu. Asa disosoi ianakonna ro tu gareja lao mandohoti ibadah Natal sekolah minggu nanaing sipatu paon di hari Sabtu 10 Desember 2022 dengan jadwal sebagai berikut. Horong sada dohot 2 mulai pukul siawib. Horong tolu dohot opat dimulai pukul 10.04 manang pukul 2 wib. 5. Warta Dewan Diakonia Komisi Beasiswa. Nipa botohon tusude penerima beasiswa rap dohot natoras asaro di hari Minggu 10 sada Desember 2022 pukul siawib sahatu pukul 10 wib manang dung sidung parmingguon manogot lao manjalo beasiswa sian Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu maringanan di rumah Moria jala unang lupa mabuan kartu peserta beasiswa dohot buku kehadiran mengikuti ibadah. Onom pelian mengurupi korban gempa Cianjur. Hobar tu surat nata jalo sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta sadarion Minggu 4 Desember 2022 papungu pelian dohita ima lao mangurupi dongata nahona musibah gempa bumi Cianjur dohot sekitarna dohot pengaturan sebagai berikut. Pelian parjolo tolu kantong parjolo dohot paduahon tuhuria. Kantong patoluhon ima kantong nabirong mangurupi korban gempa Cianjur. Pelian paduahon ima pelian tujolo ima tuha porluan pesta prajubileum. Pitu latihan kor lagu Haleluya. Di hari Minggu tanggal 4 dohot 10 sada Desember 2022 dung sidung parmingguan arian di Patupahuria tado latihan kor lagu Haleluya. Ima nanaeng si endehonota di pesta Gotilon Minggu 10 Desember 2022. Pinangido tusude ruas nihuriata secara khusus tu punguan kor
asaria mandohoti acara latihani. Walu latihan gladi bersih Natal gabungan. Di hari Minggu 10 sada Desember 2022, dung sidung parmingguan pukul sia 30 WIB, di Patu Pahuriat tado latihan gladi bersih Natal gabungan. Pinangido tu sude ruas nadohot di acara Natal gabungani, asaria mandohoti acara gladi bersih. Sia panitia pesta prajubileum Gotilon Natal dohot tahun baru 2020 tolu, dohot pesta jubileum tahun 2020 tolu. Hombar tu pesta Gotilon nanaing si Patu Pau nihuriata di hari Minggu 10 Desember 2022 nanaing roh, songon lasni rohani rohata, mandok mauliate tu debata, pinangido tu sude ruas nihuriata, asa di bagasan lasni roha, lao pasahaton silua manang sakti-sakti, manang ucapan syukur, tusin tua wek manang sektor masing-masing. 10 penerima Pargulu Malua tahun ajaran 2020-2024. Telah dibuka pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2020-2024. Pinangido tu akana toras, aka yanakon na somaka tidakon hapor seaon dope, asa didaftarhon tusin tua wek nabe, huhut pasahaton fotokopi surat tardidi. 10 sada ucapan terima kasih. Parhalado dot sude ruas nihuriata, pasahaton mauliate tu keluarga NN, naung mangalehon 4 botol anggur perjamuan kudus. Nanaeng si pakeot nihuriata di tanggal 25 Desember 2022 nanaeng ro. Tuhata matoktong mangaramoti huhut mamasu-masu keluarga. 12 soso pelian bulanan. Alanaeng salpum nama tahun 2022 disosohon tusude ruas nihuriata akana sopasahaton pelian bulanan nadope, asa dipasahat matu sintua wekna masing-masing, manang langsung tu sekretariat huria. 10 tolu ruas namar sahit. Di bagasan parsahit tondo ruas nihuriata, ima amang soalo on sihaan. Nah nuaing sedang dirawat di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan, ruas sektor 2 wek walu. Tabuan ma di bagasan tangyakta, asa tumi buhipas di hilala rohana sida. 14 parhepengon. Pelean tuhuria 70.200.500 rupiah. Pelean tu pusat 30.578.500 rupiah. Pelean tu DSH 30.100.000 rupiah. Pelean tu panitia pesta prajubileum 12.826.000 rupiah. Punguma sude 10 juta 500.000. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguon, saya dipasu-pasu tuhat tama sude pakobasion dohot peleani, baen sangap dohot puji-pujian di goar ni debat di tuhata. Tima. Marende huria huhut papungu pelean. Yeah.
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Suara ni debata na diturpukon di tengah-tengah ni minggu adpen na paduahon tabukama bibelda na tersurat di Filipi bidusada mamukamai sian ayat tulu sahat rodi ayat 10 sada. Filipi bidusada mamuka sian ayat tulu sahat ro di ayat 10 sada. Ta pai hutihut ma songonon ma padokna unang ma mardikadikan manang marhasangapun narumar alai sian toruk ni rohamu nabi ma rajumi hamu dongamuna sumurung sian dirimuna unang ma nariko di hamubi matahok kamu dohot ma na didongan. Songon parohaw ni Kristus, Jesus ma parohaw muna. Filipi bidusada mamuka sian ayat tulu saat rodi ayat 10 sada. Filipi bidutulu mamuka sian ayat sada ayat tulu saat rodi ayat 10 sada. Mauliate hudok tu debataku ganup huingot hamu. Totong manang sadi hari pe hutangiakun hamu sudina. Sian las di rohaku do ula tangiaki. Ai huingot suara muna, saur muna, tu barita nauli sian mulanai, sahat rodi nuaing. Apalaun ma pos ni rohaku, nangupuka ulau nadinggan di bagasan hamu, patuluson ni idoi sahat rodi hari ni Kristus Yesus. Tamado songoni rohaku midahamu sudi. Ala na di bagasan rohaku hamuna. Aira partohap dia sini rohana tuawido hamu saluhutna. Dina tarhurungiyahu nang dina hutariasun jala hodolhon barita naulii. Ai di batado saksiku di balgani si holhu midahamu sudi mangihutton pangasini Kristus Yesus jalaudo hupangido naing malam sumurung holong ni rohamuna marurat di parbinotuan doh dinasa panibangion partodion laho manakasi na rumikoti asa pulini hamu so partu Tuhan sahat rodi arini Kristus asa ramos hamu marparbui hati goran marhiti-hiti Yesus Kristus bahen hasangapun jala puji-pujian di debata
ido yanggo sahatna. Amua kadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus ahado naga betona sian hatan di bata nata bigi di tonga-tonga ni mingguat pen na padua honon di ngolutta ganuk marsana sada. Taboto do si Paulus do nama muka huria na di Filipi. Ala Paulus do na pajongjokon manang mamuka huria Filipi macai solho do parasauran ni Apostol Paulus dohot huria Filipion. Huria nama godang dohonota harono manang ruasna sian naso parugamo Yahudi gumudang ruasna sian naso parugamo Yahudi alai laos disima ditakup laos disima dihurukon hadirion ni si Paulus dijaga macai rocking hadirion ni si Paulus sekaligus hadirion ni si Paulus laho paimai-mahon dia do nagabe haputusan si patu paonna tu hadirionna malua do hadirionna manang gabe hukuman mati. Alaina jelas hamua kadongan nahina holongan danggabe pangabati manang gabe ora-orai tu hadirion ni si Paulus laho mamaritahon barita nauli. Ido baina di suraton Apostol Paulus turpuhon sian huria tu huria Filipi di bagasan natar hurung do hadirionna. Bahwa Paulus menulis surat ini ketika dia di penjara kepada jemaat Filipi. Amakadongan sadana luar biasa di surat naon boido si Paulus manosoi asa torus huria Filipi laho madok mauliate. Dada holan madok mauliate alai disosoi Apostol Paulus do huria Filipi asa totong nasida marlas niroha. Madok mauliate jala marlas niroha. Ima soso-soso dohot ajakan ni Apostol Paulus tutonga-tonga ni huria Filipi nangpe di bagasan penjara hadirion ni banasad diri. Somalna hamua kadongan marlas ni roha ita molo dapot akana ni luan jupang akana jinalahan nate. Marjabunai baru tabba pangkat dota nasing disido hita boy marlas ni roha. Alay nagabi ajaib dohonot tamarhitesian turpuhon imam madok mauliate jala marlas ni roha hape dikak do tanganna. Tangan Paulus diikat sekuat-kuatnya. Paulus dijaga dengan ketat. Sekaligus dia juga menunggu apa yang menjadi vonis. Sekaligus menunggu apakah dia bebas atau mati. Lai buasa bui songoni hamua kadungan. Disosoi Apostol Paulus nang petarika tangan paimahon keputusan hadiron alai diajak ruas ni huriai lahomadok mauliati. Buasa bui masa na songoni hamua kadungan.
ala Apostel Paulus dawi bana manering tujulu. Paulus tidak terpaksa melihat, Paulus tidak mengutuki atau menangisi kalaupun tangannya diborgol. Tetapi yang jelas dari tembok penjara yang begitu sempit, yang membatasi geraknya itu, mata imannya menatap jauh ke depan. Mata iman dia menatap jauh ke depan. Yaitu ke akhir segala sesuatu. Yaitu tentang hari Tuhan. Ido mabain hadirion ni Apostel Paulus dia tidak kecut. Makanya Paulus tidak takut. Tetapi hidup daripada Paulus selalu optimis. Terus doi bana madok mauliate. Terus do hadirionna marlas ni roha. Makadungan na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus. Lausima jauh-jauh tuhita. Di minggu at penna padua honon. Dina paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Padua halihon hita. Jalanunga takas di lubahon Tuhan Yesus hian nagudang ikon siadu patta termasuk hamaolon termasuk akka sitaonon termasuk akka pangaliliyon adong doi naro sianaka naso makalomohon guarni Tuhan Yesus adong doi sianaka dohonotta parhuaso. Adong doi siad dongatta akka parpoda haliluon dolan nasing. Alai natakas di minggu apen na padua honon di jauhon unak kita mabiar, unak kita bobos, unak kita kecut, unak kita godoran. Alai madok mauliate ma jala marlas ni rohama jala manut tong mahita madok mauliate buado carana te di bagasan sitaonon di bagasan parukilon dalam penjara tetapi harus mengucap syukur dan harus bersukacita. Alaina jelas taida sian ngolu ni Apostel Paulus mampu pe hadirionna songoni bereng tujolu. Bereng tuari ni Tuhani. Jaladidok aina Roma Yesus padua halihon manaluhon sudia kaparhuaso manaluhon sudia kasigijang roha pahusoron nama sudia kanamasa. Amwa kadongan na hinaholongan sian turpuk jami taon dohonota di tonga-tongan ni minggu at penna padua honon. Ada 3 hal yang harus kita pergumulkan. Bukan hanya kita pergumulkan, tetapi bagaimana kita untuk memenangkan. Apa itu? Yang pertama, masa Advent adalah masa membangun hidup kita untuk selalu berdoa kepada Tuhan. Masa-masa Advent ini, mari kita membangun hidup kita ini untuk selalu berdoa kepada Tuhan. Masa-masa Advent ini, mari kita membangun diri kita ini untuk selalu mengucap syukur kepada Tuhan dalam masa-masa Advent ini.
Atau dengan kalimat yang lain mau dikatakan kepada kita, mari kita membeningkan jiwa kita. Atau mari kita menyucikan hati kita, mari kita memurnikan segala tindakan-tindakan kita. Dalam kebeningan jiwa yang jelas melalui firman Tuhan bahwa Paulus berdoa dan sekaligus juga mendoakan jemaat Filipi. Dalam kesucian hati, Paulus mengucap syukur kepada Tuhan. Dan dalam keterpenjaraan, Paulus memurnikan tindakannya untuk memberitakan Injil. Melalui itu apa yang menjadi renungan untuk kita dalam Minggu Advent yang kedua ini. Mungkin yang menjadi perenungan untuk kita pada masa-masa Advent yang kedua ini adalah, sudahkah kita menjadi orang Kristen yang mau berdoa? Sekaligus orang Kristen yang mau mendoakan orang lain. Sudahkah kita menjadi orang Kristen yang selalu mau mengucap syukur? Sudahkah kita menjadi orang Kristen yang murni dalam tindakan? Hati yang penuh syukur bukan saja merupakan kebajikan yang terbesar, tetapi melainkan induk dari segala kebajikan yang lain. Minggu Advent ini mengajak kita untuk melakukan itu. Masa Advent adalah masa membangun hidup semakin berkualitas. Masa-masa Advent ini, mari kita membangun hidup kita semakin berkualitas. Hidup yang berkualitas bukan dilihat dari lingkaran, ya bagaimana kita memperoleh gelar yang berderet-deret. Tetapi bukan kita katakan perolehan kedudukan atau jabatan yang strategis. Bukan memperoleh materi yang boleh kita katakan bertabur, tetapi adalah lebih menekankan arti atau makna hidup kita kepada orang lain. Apa yang menjadi makna hidup kita kepada orang lain? Apa yang menjadi arti hidup kita kepada orang lain? Boleh saja mau kita katakan, Ibu Bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, adakah arti atau makna gelar yang pada kita masing-masing, kedudukan kita masing-masing, jabatan kita masing-masing yang kita sandang itu bermanfaat bagi orang lain, berguna bagi orang lain? Adakah arti dan makna materi yang kita miliki itu kepada orang lain? Yang jelas melalui firman Tuhan bahwa jemaat Filipi dengan hidup persekutuan di dalam berita Injil, mereka saling mengasihi, peduli terhadap kemanusiaan, kaya dalam kemurahan. Sekaligus juga menyukakan diri terhadap perbuatan-perbuatan baik. Inilah hidup yang berkualitas. Jadi makna hidup bukan ditentukan oleh banyaknya yang diperoleh, tetapi apakah ada makna yang diperoleh itu kepada orang lain. Jadi makna hidup tergantung pada apa yang kita berikan, bukan pada apa yang kita peroleh. Ibu Bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, yang ketiga,
Masa-masa Advent adalah masa memilih yang baik, yang suci, dan tidak bercacat. Artinya hidup kita ini harus memiliki tujuan. Bagaimana kita supaya sampai kepada tujuan yang jelas harus ada pilihan. Ikunadongdo, pilihan. Jalan mana yang harus kita pilih? Kita diingatkan jika kita memilih yang salah, tidak mungkin sampai kepada tujuan kalau kita memilih jalan yang salah. Demikian juga dengan hidup orang Kristen, ada tujuan yang pasti, yaitu soal kerajaan sorga. Bagaimana kita supaya sampai ke sana? Jalan yang kita pilih adalah percaya kepada Yesus Kristus. Bukan itu saja, tetapi meneladani citra Kristus. Itulah sebabnya ibu bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, Paulus mengatakan kepada jemaat Filipi, sehingga kamu dapat memilih apa yang baik, supaya kamu suci dan tidak bercacat menjelang hari Kristus. Orang yang dilimpahi banyak karunia dituntut untuk berbuat banyak kebaikan. Kita disapa oleh firman Tuhan dalam Advent yang kedua ini. Mari kita membeningkan jiwa kita. Mari kita sucikan hati kita. Mari kita murnikan tindakan kita. Demikian juga buat orang tua yang membawa anak untuk dibaptis melalui Minggu Advent yang kedua ini, ada tugas orang tua setelah anaknya dibaptis. Apa itu yang menjadi tugas orang tua setelah anaknya dibaptis? Yang pertama-tama yang menjadi tugas daripada orang tua, karena dua keluarga ini yang dibaptis ini adalah anak yang pertama, ya. Anak yang pertama. Tugas yang pertama adalah bagaimana orang tua mewariskan iman kepada anaknya. Itu tugas yang pertama. Ketika kita membaptis anak-anak kita di hadapan Tuhan melalui gereja, tugas orang tua mewariskan iman kepada anak. Kenapa? Orang tualah yang meminta kepada gereja untuk membaptis anaknya. Itu artinya Anda meminta iman dari gereja untuk anak-anakmu. Karena itu tugas utamamu sebagai orang tua setelah anak dibaptis adalah meneruskan iman yang sudah diminta. Iman itu harus dikembangkan, iman itu harus tumbuh. Itu yang pertama. Yang kedua adalah sumber iman pertama. Apa yang menjadi sumber iman pertama? Sebelum anak mempelajari iman dalam kelas-kelas katekisasi nantinya, orang tua harus menyalurkan iman itu di rumah. Bagaimana orang tua menyalurkan iman itu melalui dialek? Atau kita katakan bagaimana ibu menyalurkan iman itu melalui bahasa ibu? Yang harus digunakan di tengah-tengah keluarga. Itu yang kedua yang menjadi tugas dan tanggung jawab daripada seorang ibu untuk sumber iman pertama. Orang tua yang menjadi sumber iman pertama. Lalu yang ketiga, latih anakmu berdoa. Bagaimana kita supaya melatih anak kita untuk berdoa? Lalu yang keempat, pastikan rumahmu tempat yang nyaman. Pastikan rumahmu menjadi tempat yang nyaman.
Artinya orang tua mesti menjamin hal ini. Orang tua harus menjamin bahwa rumah itu menjadi aman, rumah itu nyaman. Lalu yang kelima, jangan berkelahi di depan anak. Jangan bertengkar di depan anak. Kenapa perlu itu? Karena kita tidak tahu penderitaan yang dialami seorang anak ketika melihat orang tuanya berkelahi. Ini tugas daripada orang tua setelah anak dibaptis. Kiranya orang tua dikuatkan oleh Tuhan ketika orang tua membawa anaknya untuk dibaptis di tengah-tengah gereja kita pada saat ini. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Allah Bapa Sorgawi atas firman-Mu yang boleh menyapa kehidupan kami pribadi lepas pribadi pada saat ini, khususnya dalam minggu Advent. Khususnya dalam minggu Advent yang kedua ini, Tuhan membekali kami supaya kami hidup suci dalam penantian hari Kristus. Demikian juga kami mau berdoa buat seluruh program gerejamu ke depannya. Tuhan yang memberkati setiap jemaat, demikian juga dan hamba-hambamu. Kami mau berdoa buat anak-anak yang akan mau dibaptis di tengah-tengah gerejamu pada saat ini. Demikian juga Tuhan yang memberikan kesehatan melalui tumbuh kembang anak-anak-Mu ini ke depannya, baik secara daging dan rohani. Bapa yang baik, kami juga mau berdoa buat jemaat-Mu yang memberikan perhatian di tengah-tengah gerejamu, yang memberikan segala sesuatunya untuk kebutuhan pelayanan melalui perjamuan kudus. Engkau berkati jemaat-Mu. Demikian juga kami mau berdoa buat jemaat-Mu yang sakit pada saat ini. Bapak Soalun Siahan yang sedang dirawat di Rumah Sakit Fatmawati dari sektor 2 Wik 8. Apapun penyakit yang ada dalam kehidupan Bapak kami Soalun Siahan, Engkau berkati Tuhan, supaya Bapak kami boleh sembuh kembali ke depannya, supaya kami boleh bersuka cita di tengah-tengah gerejamu, khususnya buat keluarga juga. Kami mau berdoa buat jemaat-Mu yang berulang tahun dalam minggu-minggu ini, dari minggu 4 Desember sampai Sabtu 10 Desember 2022, sebanyak 33 orang. Engkau berkati Tuhan, supaya jemaat-Mu panjang umur di dalam kesehatan yang dari Tuhan. Terima kasih Bapa Sorgawi, Engkau berkati setiap jemaat-Mu dalam pekerjaan-pekerjaan, dari anak-anak balita hingga lansia ke depannya. Melalui anak-Mu Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita bernyanyi sambil menyampaikan persembahan kita ke depan. Nung mangon-ngolan bangsa
orang tua yang membawa anak untuk dibaptis untuk bersiap-siap, kita bernyanyi dari nomor 146 ayat yang pertama hingga ayat yang kedua. Oh Yesus naik di dopo sopo so sairo mengani ihut manjalo di boa natora asna nasida betuso ainai Kami minta orang tua untuk bangkit berdiri. Martangi yang mahita. Aliyama namin na di Banua Gijang. Narodo hami 75 buwan akada danahon. Saya si maruham. Jalo manasida gabi anakunmu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi anguduan sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamua kadungan nama buan dakdanak sididionon tangihon hamu mahatani Tuhan Yesus lau mahamu tuliat portibion ni nama dok akasisianna udai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni di bata ama dohot anak doto di Purbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhu nahutonahon itu hamu. Jalaingot ma saidong anak kudu hamu ganup ari rasi rasa ruwa jal ni hasianganon. Manangise na porsia doh ni di dapotan hanguluan alai naso porsia honauhum sugut. Tangi honamu madohot hatan atar surat di surat ni si Markus. Adong maka nama buan dakdanak Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang akasih sian naima nama buani jadi dung dida Tuhan Yesus isugo maruhana di dokma luas samuma kadak dana hiro tuau unang urai hamuna sida ai dia kasih songonido arajau ni di bata na tutudu na hudokon tuhamu manangise pe anggo sosongon danak ibana majalo harajau ni di bata dang bongot ibana tusip dunge di haul ma kadak danahi diapehon ma tangan na tu nasida mamasu nasida atong hati dakon hamu majolo a porsia utai au porsia andorang sahubuan ido tuhata namulak mangulu diare patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamu ni debata jahuba au porsia di tondi Purbadia doho dianguluan nasora sudah amin atong dihamuna naturas nama buan dakdanak sididionon alusi hamu mahata na husukunon parjuluk di pangido hamun waing didion dak danahon tubagasan nina hina porsian muna di hamun naturas na mabuat dadana sididionon alusi hamu mahata na husukunon na parjulo di pangido hamun waing didion na kadadanahon
tu bagasan nina hina porsion muna beha naolo dohamu mamudaya nakum munaon asa diboto jala dihutun nasida hatan debata naolo dohamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion na badiay udul mamuro masada-sada keluarga tu julu. Ale Hiskia Uji Apentus Silaban udi di maho tu bagasan guarni di bata ama do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tu bagasan harajaunna ola nyon rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Arsenio Nathaniel Hamonangan udi di maho tu bagasan guar ni di bata ama do tu bagasan guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni todi porbadia. Amin. Diramuti Tuhan di bata maho di habongot mon tu bagasan harajaunna ola nyon rodi saliling ni lelengna. Amin. Tapasada maruhata marede mahita sian nomor 147 ayat onom laos jongjong mahita saluhutna. Martangiang mahita ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nungahu pasahat hami akadat danahon tuho jala dijakon hodo nasida gabe anakonmu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabe panian dihanguluan nasaliling ni lelengna asimaroham doh diakan atoras ni danahon sai pargugoy jala ajari manasida manugu-nugu dak danahon tuho asarap nasida tarudi diaka artani harajaunmu. Amin tatangyakon mapeliata tuadupan ni dibata ale dibata manamina di banua gijang odo harurwani saluhut selehol leo nadinggan do nasa ulibasan na maliutus
Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mejalara mutia sahu parhasia kami pilihanon. Pati bulhon harajonmu. Ditonga-tongani huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami maduk mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Aliyama namin na di Banua Gijang say pinerbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomon ni roham di Banua tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Isodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon ma damena tu todim. Amin. Minta orang tua juga, orang tua sini yang dibaptis ke depan ini. Ya orang tua juga. Diamuna amanami, doatina nami dalat telao pasahaton sukacitata di Natoras nang Majalo yang nakotam padidion nabadia di Bagasono Bason. Ami atas guarni parhalado nama kubasi minggu sadarion pasahaton di hamuna manami do nami selamat hari Minggu madihita saluhutna salam apen horas ya Allah sumanima ya. Tes. Dihita saluna dihamu abang inang asa langsung mahita latihan Kur Great Haleluya untuk persiapan tanggal 10 lalu. Langsung mainang asa